Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi hamdan wafiran ala ni'amihi allati la tu'addu wa la tuhsa. Salawatullahi wasalamuhu ala Muhammadil mujtaba almabu'uthi ila alwara wa ala alihi wa ashabihi a'immatil huda wa masabihi duja, amma ba'du. Kuyamikidwa konse ndi kwa Allah, komanso zabwino zipite kwa mtumiki wathu Muhammadi sallallahu alaihi wasallam, osayiwala akubanja ake ndi masahaba. Pambuyo pa izi ndikunena kuti takulandirani ku Twaiba Islamic TV, ndipo tikupemphani kuti mupange follow page ya TV imeneyi pa Facebook, komanso mupange subscribe pa YouTube kuti muzitha kutsatira maulaliki amene amaonetsedwa pamenepa. Ine m'bale wanu mwa Allah ndabweranso pano ndi gawo lina la ahkamul masajid, malamulo okhuzana ndi mizikiti. Malamulo ena okhuzana ndi mizikiti ndi akuti ndi zabwino kwambiri kutsogoza mwendo wamanja polowa muzikiti, ndipo ndi zabwino kwambiri kutsogoza mwendo wamanzere potuluka muzikiti, ndipo ndi sunna kuyankhula mawu awa pamene munthu akulowa muzikiti mmenemo: Allahumma iftah li abwaba rahmatika, o Allah, nditsegulireni ine makomo a chisomo chanu. Ndipo ndi sunnaso kuyankhula mawu awa potuluka muzikiti mmenemu: Allahumma inni as'aluka min fadlika, o Allah, ndithu ine ndikukupemphani zabwino zanu. Pamene munthu akulowa muzikiti amalowa ndi cholinga chokamusangalatsa Allah subhanahu wa ta'ala popanga maibada osiyanasiyana, maibada monga swala, adhikir, kuwerenga Quran, kufunafuna maphunziro, kuyanjanisa anthu, kusamaliramo ndi maibada ena otero amene munthu akuloledwa kupangira muzikiti. Pamenepa ndiye kuti munthu akufunafuna chisomo chochokera kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ndipo chisomo chachikulu kwambiri chimene kapolo angachipeze kuchokera kwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiko kukapeza janna ya Allah subhanahu wa ta'ala pa tsiku lomaliza, kukapeza mtendere wa Allah subhanahu wa ta'ala. Choncho pamene munthu akulowa muzikiti ndi sunna kupempha kuti Allah subhanahu wa ta'ala amutsegulire makomo a chisomo chake. Makomo amenewa, makomo a chisomo amenewawa ndi ambiri, zimene zikufuna kutanthauza kuti pano pa dziko lapansi ndiye kuti Msilamu azakhala umoyo wabwino, umoyo ofewa, ndipo pa tsiku lomaliza Allah subhanahu wa ta'ala akamulipira chisomo chimene chili chapamwamba kwambiri, imene ndi janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwachidule, pamene munthu akulowa muzikiti apemphe kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuti amutsegulire makomo a chisomo chake, ndipo makomo a chisomo amenewa mkati mwake muli zabwino zapano pa dziko lapansi komanso pa tsiku lomaliza. Ndipo pamene munthu akutuluka muzikiti mmenemu apemphe, ndi sunna kupempha zabwino zochokera kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Pamene munthu wamaliza kupanga maibada muzikitimu akupita kunja, kunja kumeneko chachikulu kwambiri chimene akukapanga ndiko kukalongosola za umoyo wake wa dziko la pansi pambali polongosola za tsiku lomaliza. Ndipo mukulongosola za dziko lapansi muli kufunafuna ma arrizq, zakudya, zovala ndi zina zotero zimene munthu amafunika kuti akhale nazo pa umoyo wa dziko lapansi. Taonani Allah subhanahu wa ta'ala mu surat al-Jumu'ah pamene amafotokoza nkhani ya swala ya Jumu'ah anayankhula kuti fa idha qudhiyati swala, ndipo swala ya Jumu'ah ikapempheredwa, fantashiru fil ardh, Falikirani pa nthakapo, mufalikire pa dziko lapansi, Wabtaghu min fadlillah, ndipo mufunefune zabwino zochokera kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Pamenepa ndi pamene pakuonesa kunena kuti Allah subhanahu wa ta'ala watilamula ife kufunafuna ma arrizq kudzera mu njira za halali. Pamene adhan yowayitana anthu kupita ku swala ya Jumua yachitika, Asilamu amalamulidwa kusiya ma bizinesi awo, amalamulidwa kusiya zimene amapanga, kuthamangira ku mzikiti. Pamenepo ndiye kuti anthu mashopu anaseka, anthu kaunjika anapindapinda bwinobwino, analongeza kuyika malo ena ake abwino kuti akapange maibada a Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya ndi ma agent opanga za ndalama, kaya ndi ogwira ntchito mu banki, kaya anali kumunda, china chilichonsecho chimene munthu amachipanga, kungomva adhani ya Jumua ndiye kuti munthu akusiya chimene chocho, akupita kukamkumbukira Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiye kuti apa malonda aja ayimakaye, ntchito zijapa anthu asiyakaye. Ndiye Allah akuti swala ya Jumua mukayipemphera, ikapempheredwa basi pamenepopo inu mufalikire, mumwazikane pa nthakapo, ndipo mufunefune zabwino za Allah subhanahu wa ta'ala. Zabwino zimene Allah subhanahu wa ta'ala anazitchula mu vesi imeneyi ndiko kusakasaka mariziki komanso ndi china chilichonse chimene munthu chingamuthandize pano pa dziko lapansi. Pamene munthu apemphera swala ina iliyonseyo akutuluka kupita kunja, ndi sunna kupempha zabwino zochoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ndipo zabwino zimenezo Allah subhanahu wa ta'ala akamfewesera, ndi kuti mariziki ake azakhala abwino, azakhala ofewa, sazapeza movutikira kwambiri, komanso azakhala mariziki ahalali. Munthu akulowa ndi mwendo wamanja kulowa mu mzikiti chifukwa kuti mmenemo akapanga zabwino, ndipo atuluka ndi mwendo wamanzere chifukwa chakuti kunja kumene iye akupitako kuli zabwino komanso kuli zina zimene zili zolakwika. Tipempha Allah subhanahu wa ta'ala kuti atifewesere ma riziki athu pano pa dunia, komanso pa tsiku lomaliza tikapeze janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.